Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Шарканын лулчеберетъя но шутэтсконъя центрез усьтон улсын гурт возёс удысын тыршисьёс ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Туннэ ГИБДД-ысь инспекторъёс Ижкарысь сюресъёс вылысь автоледиосты вуоно праздникен ӟечкылан понна дугдытъязы. Пичи Пурга ёросысь Пугачёво черкогуртысь лулчеберетъя юрт выль инлыкен ужаны кутскиз, отын йӧскалык центр усьтӥзы. Вуоно иворчи ӵектосын дышетскисьёслэн нимъёссы шараямын. 40 мылкыд карисьёс пӧлын быръемын 10-эз гинэ. Шаркан черкогуртын сӥё-дано усьтӥзы лулчеберетъя но шутэтсконъя центрез. Та юрт элькунамы тужгес но бадӟымез но туалаез луиз, пусйизы люкаськемъёс. Ужрад улсын гурт возёс удысын тыршисьёс ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Пыр-почгес таяз адӟытонамы. Милям татын швейный цех, татын ми вуриськом костюмъёс, кудъёсыныз артистъёсмы потало сцена вылэ. Шарканысь али усьтӥськем лулчеберетъя но шутэтсконъя центрлэн кивалтӥсезлэн Надежда Волковалэн шумпотонэз пачыла. Юрт сокем бадӟым, котьмаиз вань. Татын ик интыяськемын бракосочетаниосъя зал, тӧдьы пианиноен, бадӟым люстраен. Нимысьтыз висъет кенешонъёс, практикумъёс ортчытъяны. Шумпотӥськом мебельмылы татын, сое техникамы татын чисто весь современный оборудование тоже татчы басьтэмын, установить том сэре. Ну и, конечно, татын луозы, пиналъёс но дышетскыны быгатозы, бадӟымъёсыз но быгатозы дышетскыны, сыӵе современно-информационно-технологический зал, озьы шуом. Лулчеберетъя но шутэтсконъя юртын 48 кружокъёс, клубъёс, секциос ужалозы. Тани милям вань хор ветеранов, соослэн вуж клубын аслэн интызы ӧй вал, татын соослэн аслэн интызы луоз. Вань милям вот районной больницаын вот народный хор, соослэн но туж ӵем вот местазы уг луы вал вуж клубын, татын но тоже соос али отдельно вот местазы луоз. Вераны кулэ, центрез ӝутон 2013-тӥ арын мытэмын вал, но коньдонэн шугъяськонъёс сэрен со дугдӥз. Выльысь вырӟытыны луиз элькун но уж бергатӥсьёс юрттэмен. Та кусыпъёс гуртлэн араз валтӥсь луозы, шуиз Элькун тӧро Александр Бречалов пудо вордон удысын тыршисьёслэн ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтон ужрадазы. Со выль юртэз усьтон улсын ортчиз. Пумиськонын тупан кыл гожтэмын Александр Бречалов, Шаркан ёрос тӧро Василий Муклин но Шаркан ёросысь «Ошмес» огазеяськонлэн кивалтӥсез Анатолий Хохряков куспын. Алнаш ёрос бере таӵе ог кыл тупатон кыкетӥез луиз. Предприниматель берёт на себя дополнительную ответственность не только по развитию хозяйства, но и отчасти по софинансированию проектов. И мы дополнительные средства выделяем для того, чтобы вот эта точка экономики, район, деревня, где предприниматель работает и планирует развиваться, чтобы повышать качество жизни, повышать через это конкурентоспособность и бизнеса в том числе. Соглашение улсын «Ошмес» предприятие 600 ерлы скал гид пуктоз. Нош элькун кивалтэт ёросысь гуртъёсын чагыр эстӥськон кыскон, сюрес тупатъян, мерлыко юртъёсты азинтон программаосъя юрттэт сётоз. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртия Россиын куинетӥ интыын йӧл кысконъя. Пусьтыр ваньбурзэ люкаське Вавож, Шаркан, Можга, Алнаш, Балезино ёросъёсын. Соин ӵош ик саклык йӧллэн ӟечлыко но кышкыттэмлыко луэмезлы. Таяз толэзе продукцизэс переработкае келясь 400-лэсь ятыр хозяйствоослэсь ветеринар куронъёсъя ужамзэс чаклалозы. Озьы ик йӧллэсь ӟечлыксэ эскеронъя лабораторий эскеронъёс ортчозы. Фермаосы потаса ужан радлыксы тупатэмын ни Якшур-Бӧдья ветстанциысь ветеринаръёслэн но. Тросгес учкомы, кызьы йӧл кыско. Чакласько-а йӧл кыскон ужъёс, техрегламентлэн требованиосыз, кыӵе температураен йӧл келяське молокозаводъёсыз, эскеромы чылкытлыксэ вань оборудованилэсь, кудзэ куто йӧл кысконын. Висись пудоослэсь медам йӧл шедьылэ шуса, антибиотикен лечитьтэм скалъёслэн йӧлзы медам шедьы шуса общий йӧлэ. Удмуртиын быдэ вуымтэос пӧлын азбар футболэз азинтон борды басьтӥськизы. Кичӧлтонэн Калык фронтысь азьветлӥсьёс потӥзы. Та но мукет проектъёсты соос элькун кивалтӥсьёсын эскеризы. Та вакытэ быдэс Россиын азбар командаос пӧлын футбол шудонэз азинтонъя «Уличный красава» нимо ӵектос быдэстӥське. Удмуртия проект борды кык ар талэсь азьло итӥськиз. Соку ик Ижкарын ёрос командаос пӧлын ӵошатсконъёс ортчизы. Туннэ азьветлӥсьёс чемпионатэз ялан радъяськись карыны ӵекто ини. Элькун кивалтӥсьёс малпанъёссэс улонэ пыӵатыны юрттыны оскытӥзы. Дворовый футбол, он был, есть и будет всегда, но вот если его ещё и поддерживать дополнительно, если дополнительные какие-то стимулирующие вещи для детей придумывать, которые во дворе играют, то он будет выходить на более качественный уровень, он будет более массовым, а мы в этом, конечно, заинтересованы. Удмурт кылъя но литературая учебникъёс федерал лыдметэ пыризы. Вераськон мынэ витетӥысен 11-тӥ классъёсы чакламъёсыз сярысь. Россиысь калыкез дышетонъя министерстволэсь со сярысь пуктэтсэ юстиция министерствоын юнматӥзы. Удмурт кыл, ӟечбура удмурт кыл но удмурт литература учебникъёсты федерал лыдметэ пыртон сярысь ӵектон шуркынмонэ тодмо луиз. Пуктэтъя учебникъёсты рос-прос уже кутыны 13-тӥ южтолэзьысен луоз. Табере соосъя пӧртэм улосвылъёсын удмурт кылэз дышетӥсьёс но ужаны быгатозы. Тодады вайто, та дыре удмурт кылъя но литературая ваньмыз учебникъёс федерал лыдметэ пыртэмын. Дыр вуиз воштыны. Историяя, кылъя но литературая удмурт институтын ужасьёс филологи тодосъя кандидат Мира Самарова кивалтэм улсын удмурт кылын шонер гожъяськонъя кыллюкамез выльдон борды басьтӥськизы. Улонамы выль явлениос пыро, соин валче кыл но интыяз уг сылы, шуэ Мира Самарова. Туала егитъёслэн азинтэмзы, кылэз азинтэмзы татын туж шӧдӥське ни, малы ке шуоно, пырыны быгато трос группаослэн нимъёссы, шуом, со группаослэсь нимъёссэс, кылсярысь, Silent Угур яке Бобо Ленин группа, шуом, со выллем кылъёсты кызьы гожъяны кулэ луоз, яке Дарт Ватсэт, шуом, Дарт гожтӥське латин букваосын, кызьы соосты гожъяны кулэ луоз. Таиз кыллюкам берпуметӥ выльдэмез 2002-тӥ арын, нош нырысьсэ поттэмын вал 1933-тӥ арын. Собере воштонъёс пыртыса 59-тӥ, 84-тӥ аръёсы. Котькуд выль кыллюкаме выль кылъёс пыро, уноез соос формаоссэс воштыса кутӥськыны кутско. Тодосчиослэн эскеронъёссы санэ басьтӥсько, пӧртэм учыръёс улонэ пыӵало. Южтолэзь пумын йӧскалык прессалэн юртэз ужаны кутскоз. Кызьы радъяськоз уж, огазе люкаськыса газет-журналъёслэн валтӥсь редакторъёссы эскеризы. Элькунысь печатья но коммуникациосъя агентстволэн кивалтӥсез Александр Валов юанъёслы валэктонъёс сётӥз. Йӧскалык прессалэн юртэз вань удмурт изданиосты огазеялоз. Со «Удмурт дунне», «Инвожо», «Кенеш», «Кизили», «Ӟечбур», «Вордскем кыл». Кызьы оскытӥзы пумиськонын, одӥг издание но уз ышы, соослэн кӧня ке ёзэсъёссы гинэ огазеямын луозы. Йӧскалык прессалэн юртэныз Зинаида Рябинина кивалтоз. Пичи Пурга ёросысь Пугачёво черкогуртысь лулчеберетъя юрт выльынлыкен ужаны кутскиз. Отын «Разноцвет» нимо йӧскалык центр усьтӥзы. Воштӥськонъёс сярысь милям адӟытонамы. Что татары, что удмурты, настолько они близки друг к другу по культуре, что вот этот черты вещь, вот этот нагрудный, скажем, нагрудное украшение не отличается друг от друга ничем абсолютно. Но бигеръёс чыртывесьлэн шораз дуно из вуро вылэм, удмуртъёс дуртӥз чебермало. Нош сое быдэстон амал, техника, чик уг висъяськы, вера Гульнара Калимуллина. Со удмурт нылкышноослэсь чеберман арберизэс ас киыныз быдэстӥз. Бигер нылкышнолэн выжыысьтыз Пугачёвоысь йӧскалык центрын уно экспонатъёсыз интыямын. Кылсярысь, Коранысь араб кылын гожтэм шамаиль. Семьязы сое мудор интыын возё вылэм. Со сьӧд кужымъёслэсь утe. Пыронэз вылэ ошо вылэм, вера Гульнара. Оглом йӧскалык центрын 200-лэсь трос экспонатъёс возьматэмын. Соосты Пугачёвоын улӥсьёс кузьмазы, котькудӥзлэн аслаз историез. Это полотно, оно символизирует и вечный покой, и преемственность поколений, то есть от детей, от родителей передаётся детям. Куд-ог экспонатъёслы 100 арлэсь но трос ни. Самый центральный экспонатмы — гур, конечно же. Со милям туж паймымон. Пугачёвоын пӧртэм выжыысь калыкъёс уло. Соослэсь аспӧртэмлыксэс возьматыны, со дыре ик огазеяны, эшъяськыса улыны тыршо та йӧскалык центрын. Котькуд калыкъёслэн вань аспӧртэм арбериос. Но вань сыӵе арбериос, шуом, самовар, вот, со кельше как удмуртъёслы, так и ӟуч калыклы, бигер калыклы. Со как бы объединяющий экспонат. Население в 3000 человек, многонациональное, дружное, поэтому на этой основе и было решение принято сделать Центр национальных культур «Разноцвет». Открытие этого центра — мощнейший импульс для развития и для усовершенствования наших культур, традиционных языков, обычаев, традиций. Та центрын ортчылозы пӧртэм йӧскалык ужрадъёс, семинаръёс, конференциос, фестивальёс. Борис Петров, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Вуоно иворчи ӵектосын дышетскисьёслэн нимъёссы шараямын. Оглом мылкыд каремзэс 40 пала удмурт пиналъёс веразы. Нош быръемын 10-эз гинэ. Кинъёс со вуоно иворчиос, Вероника Ваулина азьланьтоз. 2001-тӥ арысен элькун кивалтэт поттэ сыӵе постановление, кытын шуэ: поттоно «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниез. Вуоно иворчи ӵектосэ пыриськем нылпиослы кузьым: «Удмуртия» телерадиокомпаниен тодматскыны луонлык. Экскурсия ӵоже огазеяськонлэсь историзэ, программаоссэ тодӥзы. Озьы ик кытын ортчо радиоын но телестудиын меӵак эфиръёс, ваньзэ ас синмынызы нылъёс но пиос адӟизы. Мыным туж татын яра. Татын сыӵе атмосфераез мукет. Мон даже ӧй но малпа, сыӵе татын луоз шуыса. Мынам потэ дышетскеме татын, тодэме выльзэ. По республике пройдёт снег. Ветер южный, умеренный. Алина Зориналы нырысьсэ ассэ нуисен эскерыны луонлык кылдӥз. Шаркан ёросысь Быги школаын дышетскись пичи дыръяз интервью басьтыса шудылэ вылэм. Телефонзэ кутэ, тазьы интервью басьтӥсько шуыса выре, мае ке ортче, али лыф сое шуо, соосты вераса, мадиса улэ, ветлэ. Но бадӟымгес луыса кергес-а, мар-а потэ ини, пичи дыръяз весь озьы снимать карыны дырко шуыса выре вал ини. Первой интервью бӧрсьы мон малпай, туж урод ответъёслы, юанъёслы ответ сётӥ но малпаськи: а кызьы тӥ озьы ужаськоды? И малпай, мон но дыр озьы быгато, оскалтоно шуыса. Алиналы удалтӥз, со вуоно иворчи школаын дышетскоз. Со сяна эшшо укмыс кузя шудоос, вуоно иворчиос, пӧртэм ёросъёсысь быръемын. Мынам туж потэ вал радиоын ужаме, малы ке шуоно мон озьы ик тунсыкъяськисько психология удысын, и радиоын кыӵе ке но эфир нуэме психология сярысь, семья сярысь мар ке вераны. Монтажёр кыӵе ке но сыӵе, компьютерын вырыны. Мынам, потому что мынам, ну, дышетскисько со направление. Шонер вераськыны но камера азьын дӥсьтӥсь луыны, малы ке шуоно, ачид но тани снимать кариськод ке, кытӥяз камера азьын шонертэм вераськод, собере адямиос азьын возьыт потэ, озьы шонертэм вераса. Та но мукет малпанъёссэс быдэстыны луонлык кузьма вуоно иворчи школа. Теле но радиовещательёслэн улосвыл ассоциацизы Россия азьмуртлэн фондысьтыз грантсэ утӥз. Дунтэк радъям курсъёс куинь толэзь ӵоже кыстӥськозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». 8-тӥ южтолэзь азьын саклык руль сьӧрын ворттылӥсь нылкышноослы. Туннэ ГИБДД-ысь инспекторъёс Ижкарысь сюресъёс вылысь автоледиосты вуоно праздникен ӟечкылан понна дугдытъязы. Быдэс Россиын сямен Удмуртия «Цветы для автоледи» акци борды итӥськиз. Кун автоинспекциысь ӧнерчиос нылкышноосыз сяськаосын ӟечкыласа шумпоттӥзы. Соослы 100-лэсь ятыр керттэтъёс дасямын вал. Алонъёс интые сюрес вылын шонер ветлон сярысь правилоосты чаклан куризы на. Ватсалом на, машина руль сьӧрын ветлӥсь нылкышноосты вань праздник нуналъёсы таӵе кузьымъёс возьмало на. Но праздник нуналъёсы куазь руль сьӧрын пуксёно кадь уз лу, ивортэ улосвыл гидрометцентрлэн пресс-службаез. Лымыялоз, йӧвалег луоз. Вуись уе ини шуак кезьытскоз, температура 18-озь лэзиськоз, нуназе 6-11 градус луоз. Азьпалан нош уйёс уката но кезьытгес луозы. Уйпал ёросъёсын температура 26 градусозь лэзиськоз, нуназе 2-7 возьматоз. Нылкышноослэн калык куспо нуналазы уйпал Атлантикаысь циклон шӧдӥськоз, лымыялоз, тӧласькоз. Сюресъёс вылын лымы пуктосъёс, йӧвалег луоз. Туннэ понна ваньмыз. Учке милемыз та дыре ик. Ӟеч луэ, вуоно пумиськытозь.